Siedze kerieu 27, 11. Hei Jihova, kezha kekuo, zapuzayieko kelie, mu kedi pete n vie zo. Teiko gei mu kijü ketuo pete n vie zo cü la, kedi kecü n vie zo. Hei Jihova, mu n chüpie mha pete mhodzüshüwate. Uko keze di tsali hako kelipie Ukepenuopfü rüsuolietuo khe. pie rünyülie, rünyükelie chü si, a n peleyakecü la, a bu vokezhü chau silieketuo chüshü, a ruopfü pie n ki pie sie shüzhü tsü la. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n rüsuoya, n za pie sieshüya, kediko mho Kediu, niepuko mho Niepuu sü no we. Hieko kenei, hieko kekra, hieko nu kemezhiekecü, hieko kere, hieko pie, hieko thachü, pete sikecü, Kepenuopfü sü no. Süla Niepuu hieko tsiedo no suo bu shikecü si, mu n ngukemezhie n kekhrie chau si di, hieko thachü, hieko kere hako pete tuopfü di vor di n rüsuoya, mu pie n rüsuo bau nu sü di, kethe rüsuo chüpie n rüsuoya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. N rübei vikecü Kepenuopfü, n rübei zivikecü Kepenuopfü. Hieko n pie se hieko kelakelieu, hieko Niepuu kecü phralashüya we. Niepuu no tsiedo hieko n rüsuo voketuo pete nu, no hieko donu ba di, hieko rüchüshü, mu hieko khruohishü, di hieko rüsuo lieliecie. Hieko kelekemedo, hieko nudo pete lieliecie, hieko khapie n tsü lashüya we. Mu no hieko rüsuo nunu zayie chülie. Hieko bu tsiedo Niepuu Jihova n si rei salie. Hieko bu n penuo rei salie. No hieko la Niepuu kikecü puo le ba shi hieko bu n kele süko sürei si salieketuo hieko khruohishücie. N kerüsuo tei hako pete pie n peleshü di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Uko Tsali-ko phrü vorkezhü kemhie, tsiedo Tsali 116 u phrütuo. Tsali 116. Kemetha di phrüshütuo me. A Jihova khrieya, puoe a pfhe si, mu a mezhie melokeshüko rünyülietakecü la. Puoe puo nie kedi pie a ketsü la, a kerheichie puo kie tuotuo. Kesia roko a hou pfülie, tsiu Sheol mezhieko a telie, a kemezhiekecü mu thenu kesuo dzülie. Sitse a Jihova za kie, Harie Jihova, a n ki chaya, a kelashüi. Jihovae mia ngumezhie mu miatho, uko Kepenuopfü mia ngumezhieya. Jihovae u nou mezhükecümia pekrushüya, a chü kerünuokewa ki puo a kelashüya. N kerüli nu la votacie, harie a ruopfü, Jihovae n gei tsiu vi phishüwaketa la. No kesia nunu a ruopfü, mhidzü nunu a mhi, mu thephi kemesü nunu a phi kelashü. A Jihova mhodzü nu tuotuo, kerheiko kijüu nu. A kemezhie phite, izorei a kepeleu se balie. A nei kemo nunu themia pete ketijümia zo isü. A bu kedipuo se Jihova tsüta, puo a gei vikeshüko la. A kelakelie hieu pie sietuo di Jihova za kietuo. Themia pete mhodzü nunu Jihova ki a die phrashütuo. Puo gei dietho kezhamia siaketa Jihova mhodzü ki puo mare. He Jihova, a sü n kituo zo, a sü n kituou. N ze tuopfü nuou, noe a phako phrishüwate. A ketshe rüsuo pie n tsütuo, mu Jihova zau kietuo. Themia pete mhodzü nunu Jihova ki a die phrashütuo. Jihova ki kitiezhako nu n meco nunu, he Jerusalem, Jihova tsheliecie. Uko tsie di kecha kechü teiu balietatuo. Kechaca keyiekeshüko se di, nie kecha tei selie vite. tsopfü lho. A bu nha kepejo nu zhüya. Puo a ruopfü chü perheishüya, puo za la a chathaya. N kevi mu ngukemezhie, a rheichie a ze votuo mu a kechachie n kinu lhou di n za tsetuotatuo. No a ngumvüko rei n kinu mizhü puo kese a mhodzüshü. Thedzieko pro, theva kemerie kejü a ki vo rei n peletuo. N kevi mu ngukemezhie, a rheichie a ze votuo mu a kechachie n kinu lhou di n za tsetuotatuo. Mu a kesie pfhüphu nu a rübei ta shierei, a mha kesuo krei lho. Mu a kesie pfhüphu nu a rübei ta shierei, a ze tuotuo. Mu a kesie pfhüphu nu a rübei ta shierei, a mha kesuo krei lho. Mu a kesie pfhüphu nu a rübei ta shierei, a ze tuotuo. N kevi mu ngukemezhie, a rheichie a ze votuo mu a kechachie n kinu lhou di n za tsetuotatuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelhou lashüya mu nie kikru puopuo kecü kelhou shüya we. Kepenuopfü theja se di no mu n kikru nie nei bakecü süsü pele. U khie u mhu puo thuo doni chüzhü zo shierei, Khrista gei phrükhrie di kepele kelhou nu kehoupuorei u nei bakecü pele bawe. U kehou la diobado hauha thenou suokecü diobado puo chü ba. Uko zuopfü a zuo kui no puotei voketa süsü la uko thenou suo be. U kehou nu advisor kehou krüpfü puo tuoketa chü phou kitsa rünu mo bawe. Derei puo Kepenuopfü kinu rülite, puo kelhou mu puo zhapu la Kepenuopfü tshe bawe. Puo nuonuo Wabang mu Adila unie, siro unie kikru. Nie nousuo tei hau nu, kehoue nie va rükra mu nie la cha bawe kecü, süsü se kezashüya. Kepenuopfü bu thu kepeluo, mu kekuo pie nie kikru tsü thienyü. Thie June Sunday kerieu te. Süla uko Sunday kerieu nu Niepuu kerükra ca kecü süsü ba zhü mese derei vor di kepekrokecü chülie mo ba zokecü la, uko Niepuu kerükra ca kecü süsü shierei, kediu puo pfheza sashü di vor kekrotholiekevi sorkarie cha khrüshüwata liro, uko kerietho-u süsü chütuo we süla kehoupuorei süsü lepie nie nei mu merü bakelie chülie. NBCC kitsatie nu thie hapie se kecha teisozha puo chü la zhie. Uko puotei kekreikecü nu kecha chülielie, i vorzhie mu thie, tsiedo nu sede di keba 7 nunu thehie ba 5 ketso NBCC kehou pete bu Kepenuopfü ki u mezhie melokecü, kecha chükecü süsü chücie di, dielieko ketseshüzhie, uko rei dielie ketsepie, u tsüphrüko tsü phreshüzhie, nie ngulie di batatuo. Süla, sünu, kecha nu kekhoyashücie. Nie tsiedo sedelie mo ba liro mhapuorei mo, uko kehou hau sie, kekreiko ze di, ler di Niepuu ki u mezhie melokecü, uthuo, u kikru rei ze di chülie vi, uthuo u rübei rei chülie vi we, kehou ra puo shierei, kecha tei hako selie vi we. Uko Kepenuopfü pfhü morosuokecü, Kepenuopfü ki u mezhie melo morosuokecü, thiedzü ki rei, cü va tei hau nu uko sisa morosuoko ba we. Süla, keze di kecha nu, keze Kepenuopfü zie pfhü khe. Tsiedo, Niepuu die, Mark thuthe 4, khuso 1 nunu 20 ketso. Hau nunu uko dieca puo kenie kepushünyü ba. Mark thuthe 4 khuso 1 nunu 20. Uko la phrüshütuo, süla, nie Bible lhalie di, a medzi di, keze meho keshütuo me a phrüshütuo. Süsie puo dzükezha khieki nu mia petha la sie. Themia kro di vor puo houpfülieketa la, puo ru puo nu le bata. Mu themiako dzükezha khie keso nu ba. Sitse puo dievi nunu mhanie se uko petha. Mu puo uko pethakecü nu hakemhie pushü. Rünyüliecie, tsie kevau tsie vatuo tsu. Siro puo tsie prukeshü ki, huo techa nu tsuta, sitse perako vor di süko pa tsülieta. Siro tsie huo te ketsie tsoru rünuo sükemo nu tsuta. Mu rünuo sükemo la tsieko tsü mhai sierlie. Süsie nie ki thu sier tse, süko puo mia kre pesükemo la, phie pesiewa di kitota. Tsie huo te zohu donu tsuta, mu tsü sier tse zohuko bu süko gei tsüwaketa la puo si rüchülie mota. Derei tsie huo te kijü kevi nu tsukelieko lhou sier zhalie di puo si rüchülie. Sidi huo sier, huo 30, huo 60, mu huo 100 vülie, sisü. Sidi sie, themia kehoupuorei unie kenyimia sümia bu rünyüliecie, sisü. Siro puo keba nu, kerekenieko ze puo houpfü keba kro puoe puo dievi cako ketsota. Sitse puo sie uko ki, kevie pie ketuo die kesu, Ukepenuopfü kedi dze pie nieko we tsüwate. Derei chazou kekreiko ki we mha pete rei dievi nunu puya. Süko geinu, uko meho we mehotuo, derei ngulie lho. Uko rünyü we rünyütuo, derei puoca silie lho. Uko bu rürei la vor di uko kejo valiekelho la, sisü. Sidi puo uko ki, nieko dievi hau si mo zo me? Siliro nieko kikemhie di dievi kekreiko ca silietuo ga? Tsie kevau dieu prushü, mu dieu prupie cha khie shükewako hako zo. uko silie tse, Satan kenu rhei vor dieu te uko nu keleko seketa zo. Mu prupie ketsie tsoru gei shükewako hakoha, uko dieu sikeshü ki uko nei sie di lielie. Derei uko mia sü kemo la, zo puo ki rübei balie, sidi dieu la kepechü morei kemezhiekecü sier tse, uko süu kha mhawata. Kekrei huo liro prupie zohu donu shükewako, hakoha dieu rünyülie. Derei kijüu rüliko kishükinyiko kemehou mu kemehou kekrei nieko bu dieu gei pejüwa di puo si rüchülie motayakezhako zo. Mu prupie kijü kevi nu shükelieko hakoha, uko dieu rünyülie mu lielie di u si rüchülie, sidi huo 30, huo 60, mu huo 100 vülie, sishü. Hauha Kepenuopfü die. Jisu dievi pie pethakecü, puo dievi kekra pie se mia petha, mu hauha süko donu kemeyie puo. Parables, dievi, hako liro thedze pie se mha cayie kemeyie puo vachakecü nu, thedzeu pie thakie chü di se pethaya. Mu thedzeu pukecüu rübei zo mo di, thedzeu nunu süla hailie morosuote sü ikecü response süu sü saya. Dievi, parables liro. Süla dievie thedze puo baya. Mu thedzeu medzi di dieca kemeyie puo message puo medziya. Khrüva nunu uthuo u mehokeshü kemhieya dievie. Kerünyümia bu thedzeu rünyüshü, phrüshü sidi, uthuo u ngulie di, a hau la hailie morosuote ha, idi act chükelie. Morokesuou chüliekecü. Süla dievie puoca va cha sekecü, sikecü rei chü morei vi ikecü puya. Puo dzeu silieta ro, thedzeu silieta, mu puo diecayieu silieta ro, süsie hailie morosuo we ikecü nu phieyakezhü la. Derei uko mhakro puo sisa morosuokecü, dievi hau nunu, mu dievi kekreiko nu shierei sikecü nguya süla, uko tsiedo keze di, mhaca kro puo mo sünyü bawe. Dievi hauha mezhü khroi zo. Lieciemia puo, tsie pie vakeshü. Tsie vakeshüko te kijü puorhi kekreikecü nu le di, tsüsierkecü puorhi kreikecü die. Thechü puorhi kreikecü die nu tecu ta, mu tsüsierkecü puorhi kekreikecü die ngulie. Liecieu pie se Kepenuopfü die keyiekeshü, Kepenuopfü die keyiekeshü, messenger, süha medzü ba. Tsieu pie se Kepenuopfü die medzü ba, dievi hau nu. Mu thechü kekreikecü, kijü puorhi kekreikecü nu tsieu tecu keta süko sü pie se themia melou, Kepenuopfü die lielie rünyüliekecüu nu themia melou kimhie di rüdi shü shi. Kepenuopfü die puo si kimhie di vülie morei kimhie di tsüsier shikecü süha thakie. Süla die, dielieu, dieu, tsie, mu kijü rünuo puorhi kekreikecü süko sü thakie pie, süko sü se kemedzükeshü uko sü ngulie. Ca kerieu, kikecü puo silie ga. Ca kerieu liro, thenu khrürekecü. Verse 4 mu verse 15 nu sü ngulie. Tsie, liecieue tsie prushü tse, tsie kro puo huo te cha nu, chadu nu cuta, ikecü pu. Mu süko sü Kijüue metiketa la puo mia krelie puo. Sikeba nu perakoe vor di pa tsülie. Hauha pie se thenu khrü rekecü süsü medzüshü. Hakoha Kepenuopfü dieu kemvü chü, Kepenuopfü dieu rünyü mvükecü, sikecü chükecüko ze kemedzüshü. Dieue pukeshü rünyülie, derei sünu u nou khrü re bayakecü la, Satan-e vor die prukeshü süko sü setaya. Themia chadu nu tuo pekrashü liro rünuou metitaya. Themia tuo pekrashü liro chau metitaya. Themia melou, mhalu hau die rünyükecü, morei mhalu hau bu u hü mhawayakecü, sikecü mia meloue. Themia cha nu tuo di, chau nu tuoshü di, chau bie kemetiwayakecü kemhie, themia sümia melou khrü retayakecü. Mu sidi mhalu hau bu u nou u hüpie, u bu u nou khrü re bataya. Kepelemia thie kekra si haikecü nu bawe. Thenu khrü rekecü hauha, Jeremia kikecü puo pu ga. Lie pekropie kezhüko cieliecie. Tsiu tsie prupie zohu donu shüwa hie. Jeremia sü pu. Thenu khrü rekezhüko bu pie se lie pekropie kezhü sü pie ze kemedzü di, süsü cieshücie, cieshü mo liro cieu tsü parlie lhokecü la. Thie themia melou sikecü nu ba, thenu khrü rekecü sü puo. Kenieu, ca kenieu liro kikecü puo ga, thenu sü rülekemo, the shallow heart. Thenu sü rülekemo. Verse 5 mu 6, süsie vachakeshüu nu, verse 16 mu 17 nu uko süsü ngulie. Hauha liro, hau pie se ketsie tsoru nu tetsuketa cie. Süko sü ze kemedzüshü. Ketsieue rünuo huoyo puo da pfü se bakecü la, cie vakeshü ki rünuo sükemo, rünuo nu telie di tsü mhai shierlie. Derei puo mia sükemo la, tile, tei rünie pie puo vashü tse, cieu vashü tse, mhaboko pete rübita, isi di, puo mia sükemo la. Thenu sü rülekemo thenue, ketsie tsoru gei rünuo rüpfü pfhe pfükeba süsü mhie kecü sü ha pie se petha ba. Hakoha liro kimhie kecü kro puo ta. Thenu kemehü nunu dieu rünyü bayakecü. Thenu kemehü sü kekrü mo. Kepele kelhou nu thenu kemehü süsü rei sa morosuo zo. Derei hakoha liro thenu kemehü nunu rübei u kepeleu kelhou lhoutuoyakecü. Süla dieu rünyükeshü ki, dieu pukeshü ki, cha khrie mo u nei sie thenu mehü se di dieu lie mhalieya. Derei dieu liekelie, Kepenuopfü die liekelie. Mu Kepenuopfü die lielie di sü chü zekecü, kikecü kro puo chü morosuo. Kimhie morosuo shikecü süko sü le pesu moto di, huomia liro le moto di. Sidi rünyü kerieu thenu kemehü se di nu, u nei sie di nu, kepele sükemo, kepeleu nu lhou batayakecü süsü pu ba. Siedzi kechü puo mare thor, Khrista siedzi kechü. Khrista siedzi kechü rü mo, Jisu rei puo thuo pu zo. Derei thenu kemehü nunu response yakecü hakoha liro, Jisu Khrista siedzi chükecüu nu puo kerü süko sü le mo di, u nou kemehü nunu cha khrie mo, u nou kemehü nunu paryakecü süko sü pu bate. Süko sü kelhou nu kemezhiekecü ketsopfü, kecünya, kepechü ze kese liro, cha khrie mo, u nou thachü lataya zü. Cie sie latayakecü, mu sidi ketsie tsoru nunu, geinu tsü parkecü nhako kemhie. Tinie kere u vashü mu cha khrie mo rüviketa kemhie. Kepele nu sümhie di rüvitayakecü. Kiüdi ga, u mia kre pesu mokecü la. U mia kre pesu mokecü la nunu kepeleu we kerüzakecü. Sürüleko mo kepele mu thenu situotaya. Kepele kelhou nu kepu sie pu rei, u nou kemehü, u kenei, süko sü sa morosuo bi zo. Derei kepele kelhou süko pie se u mvüdze chüpie baliro, mvüdze süe meti mothorkecü mvüdze te. Puotei pete nu u nei si baya mo. Puotei pete nu chükhrie baya mo. Puotei pete nu kho kijüthu tsülie gei keba kemhie, ruopfü kelhou nu si si baya mo. Rayha nu tuo morokesuo. Kesia khrüku nu tuo vo morosuokecü tei rei nyiya. Chükhrielie moketa, kechükenyü kemezhiekecü, süko sürei pete ze keseya. U nou kemehü nu, u pie se u mvüdze chü ba liro, süko süte, süko pie u mvüdze chükebau te. Kiasi liro, sodu, mha süko rorhota ro kita. Sodu, a thie a nei se kebau sodu, thedzü zi buita ro kita. Khrükhriekemo mvüdzeu nu thate. Derei mia kro puo liro, u kepeleu, u melou, sürülekemo melou. Jisue se dievi chükeshü u kemhie. Ketsie tsoru geinu tsü parkecü kemhie melou. Dieu rünyülie di sikecüu nu baya. Seu ro kikecü puo ga. U melou keno ketsükecü u kelhou nu sikeba mia pu bate. The crowded heart. Keno ketsükecü. Verse 7 nu mu puoca va chakeshü verse 18 mu 19 nu sü ngulie. Thenu hauha liro, tsie vakeshüu te zohuko donu le di, tsü sierlie, derei zohuko bu puo gie wa di nu puo si rüchülie moketa. Süu sü, sü pu bate. Mu zohu hako pie kikecü puo tha kiechüshü ga. Kijüu nu nunyüko, kijü rüliko, kisükinyi kemehou, mu kemehou kekreinyüko. Süko sü medzüshü. Hakoha morosuokecü phre lievi. Derei hakoha sier di, tsie prukeshüu tsü sierkecü sü gie ketha chükewa. Sidi mha bu memialieketuo chü, sikecü thechü puorei tuo moketa, rhi puo nguliete uko. Thie kelhou nu, mha hakoha, kijüu rüliko, kisükinyi kemehou, mu kemehou kekreikecüko bu, u gie pfü bataketuo. Süko bu u kelhou bie pie keno ketsüwaketuo re motuo zo. U kelhou nu mha hakoha bu u kelhou ketsu chü ba, chüketa, chüta liro, Kepenuopfü die, Kepenuopfü pfhe rünyükecü, sikecü, si rhewaya. Kekreilamonyü, mha hakoha tuo u kelhou ketsu chü batayakecü la. Kepenuopfü puotei kekratsa sizikecü nunu u rüchüya. Kemerie chü di nu, meyiemeluo metsümecie di nu u rüchükecü tei rei nyi tuowe. Mu siya zo. Derei puotei kekratsa, Elija rüchükecü kemhie, sizikecü nunu puo u rüchükecü pekraya. Derei huomia, u kelhou nu, kijü nu morosuokecü hakoha pie u kelhou ketsu chüwa, u kelhou keno ketsüpfü di, hakoha bu Kepenuopfü pfhe, Kepenuopfü diepu bie pemhewayakecü puo pfhe silie mo bataya. Hakoe kimhiekecü kro puo ga, Cha kemeyau nu rei tuonyü, cha kemereu nu rei tuonyü. Kepele, kitsa, kelhou, mu puo theja süko sürei mengu. Derei kijü kitsa rüli nunyü hakoha zo shierei mengu di khashü mo bi. Sidi, cha kemereu, kelakelie chau, cha kemeyau, keka chau, hanie kenie nie nu tuoya züko te. The crowded heart. Keno ketsükecü melou. Dieu ro kikecü puo ga, the fruitful heart. Puo si vükelie, puo si vükelie melou. Verse 8 mu verse 20 nu süu ngulie. Hauha pie se thenu nu u si vükelie thenu süu sü medzüshü. Kijü kevi nu tsie tecülie liro, süu tsie süu rüchü shierlie meya zo. Sidi shier di puo si vülie, puo pu pulie, isilieya zo. Sükemhie di, themia melou, Kepenuopfü die rünyünyü siekecü meloue puo si kelhou, puo kelhou nu puo si vülieya. Kepenuopfü dieu bu puo kelhou nu puo si vü parlieya. Dieu, thakie dieu, kerie seko ki puo rhei krei. Dievi hau mehoshü liro, peteko, ca dieko nu mhapuo kemhie ba, mu süu liro kikecü puo ga. Uko pete dieu rünyülie. Verse 15, verse 16, verse 18. Dieu silie, verse 16 nu dieu lielie, verse 18 nu dieu rünyülie. Rünyü zhüwe, rünyü phrelie. Derei tsü shierkecü, puo rhei kreite kiüdi ga. Kekreilamonyü dieu liekelieu, puo rhei krei phrekecü la. Rünuo kevi nu lekelie, süu sü rübei, rünyülie, dieu lielie. Dieu rünyülie, lielie, mu puo si vülie, mhaca se süko ngulie. They heard, they received it, and they produced fruit. Rünuou, dieu rünyülie, lielie, mu puo si vülie. Si 30, si 60, si 100, ikecü ngulie die. Uko thie, kepelemia mia kra chükeba seyie puo nu ba Nagamia. Penuo kesa toulieta di Khristamia chükeba, mu kethera di Khristamia chükeba, sünie ha shierei chükho kekreiliekevi süsü ba. Derei uko tsiedo süko kepuketuo teiu mo. Derei mia krau liro Khristamia kecü. Uko rei puya kijü peteu rei uko sikecü sidi uko site. Uko sikecü thechü puo nu bakecü la, seyie sikecü puo chükeba la. Kepenuopfü dieu rünyü kecü sie rünyü. I baya. Dieliekeviu shierei rünyü kecü sie rünyü. I baya. Mu süla, zhapu kechü, dieliekevi, süko sü uko la mhasa motuoketa, mhasa motuoketa. Kerünyü sie rünyü, kepu sie pu, si bayakecü la, mhapuorei u ngo mo, morei mhapuorei kemo kemhie, sikecü nu bataya. Puotei, bau shierei vor Jihova tei hau hanu, thepe tei hau hanu. Kekrei teiki rei, uko Kepenuopfü die süsü uko la meyieko keba, sikecü chü ba. Süla Kepenuopfü pezie bawe. Kepenuopfü dieu se kemeyie se ba uko, mu sü mha kevi se bo. Derei a sü ze di mhapuo ketsoshünyükecü liro, Kepenuopfü die rünyükeba, Kepenuopfü die sikeba, süko süse no kikecü puo chü ba ga. What are you doing with the word of God you are hearing, especially in this pandemic? Kepenuopfü die rünyükelie sikeba süse kikecü puo chü ba ga. Kepenuopfü die rünyükecü, puo die sikecü tei hau hanu. Kerütho sü. Rünyüshü mu chakhrie mo a die hau themia sü la puotou se duru. Die hau a zanuo la puotou se duru. Die hau a krütau rünyüshü zhüwe. A krütau bu rünyüshü zhüwe. Die hau ha a siezedzürieko bu rünyüshü zhüwe. Chakhrie mo uko kele sikecü nu vo mhaitaya, a rei sitaya. A va kekra, a diepu kewa sie. Huomia sier di, n zhapu la u nei ho, n bu a kehou nu vor tsü pushünyü le. N bu vor hiera tsü tsü se zhapu chüshünyü le. Ikecü pu pukecü siya. Sü mhapuorei kekrü setakecü nunu a pu tha mo. Sü ha puotou zo, puotou zo. Derei a cie puketha cau ze kekhie di. A thuo a la, a rünyükelieu sü a la kikecü puo pu ba ga. Sü ha kele sü nu tuo zashü mo di. Rünyüshü mu sü pu bate. Themia zie u mhodzü nu mhai vorta. U politicianmiako zie u mhodzü nu mhai vorta. U rüna krütamia zieko u mhodzü nu mhai vorta. U zanuomia zieko u mhodzü nu mhai vortata. U thuo pfhülie mo di sitaliekevi. Mu sitayakecü cau nunu a sü pu ba. Va kekra a thuo a kelhou nu ngukelie. Siketa teiu nu, a kekreimia ki vi ba le, self-righteous attitude. Sünunu partayakecü a cuo va sü ngulie. A mia ki viko ba, a mia ki mezhüko ba, a mia ki diethoko ba, a mia ki mesako ba, a mia ki chükra ba. Kele sünunu, a sü bu rei hauha sishü morosuo, sü bu rei hau rünyüshü tsüwe. Süha kemichie ba. Mia pete siketa la hauha rünyüshücie. Mia pete sita liro Kepenuopfü dieu kietata. Tsiedo a puketha die hauha, zhapu hauha. Tsie kinu pukeshü keleu nunu uko pete sikecü nunu rünyüwa liro, Kepenuopfü dieu tsiedo se di prushükezhüu kirapuo votata. Se kikecü puo chüta. Puo mia krelie kenjüta die. Mu sidi Satan bu vor, chadu nu, tecuzhükecü kemhie, chakhrie mo vor, Satan bu süko pa tsülieta die. U ngo mo die mu le tuo süzhü shie. U ngo mo die mu. Kepenuopfü die themia kelhou nu puo mia kreliekemo. Kepenuopfü dieu themia kelhou nu rüchüliekemo, leshü liro u ngo mote. Kiüdi ga, kekreilamonyü, a rünyüshü mu, a rüdata. No rei rünyüshü mu, no rei rüdata di, rüdakecü pie kekrei puo tsüwa, pupie kekrei puo tsüwa ba liro. Mu sü rei pupie kekrei puo tsü la. Mia peteu thuo u se mezhü phre kecü nu baye. Kepenuopfü dieu rüda di. Pupie kekrei puo tsü, kekrei puo tsü. Kepenuopfü dieu bu kirapuo nu tsü shierta. Chadu nu. Tsie tecu chadu nu zhüketa. Süsü mhiete. Sita liro, Kepenuopfü dieu mhapuo nu rei rüchülie mota die. Themia kele, themia melou la. Kepenuopfü, u kelhou nu, dieu bu puo si vüliekemo. Kepele kelhou nu puo si vüliekemo. Süko süpie se, kikecü puo chüwatuo isi ga. Johan 15:2 nu kikecü puo pua. Puo si vüliekemo coko puo süko sü sawaya. Sidi kelhouwaya. Verse 2 nu. Verse 6 nu kelhoukewa co hakoha se kikecü puo chüwaya isi ga. Kelhoukewa co hakoha rüvitaya. Verse 6 nu. Sidi kelhoupie mi nu thewaya. Die kere sete. Jisu pukecü die hauha. Puo si vüliekemo co süko sü sawa di kelhouwaya. Kelhoukewa sükoe rüvitatuo. Mu rüviketa sü chüpie mi nu thewaya. Uko sü pie se mizie keka süko sü medzüya die. U Jisu süsü pu bawe. Süla puo die, hauha die kere se bu we. Themia melou nunu dieu lielieya. Mu sünunu dieu rüchülieya. Mha kekrei nunu mo, themia melou nunuya. Rünyülie, lielie, di puo si vükelie, siser 601 sikecü vülieya. Themia kepushie puorei, themia melou nunu dieu lielieya, themia melou nunu rüchüshie di dieue puo si vülieya we. Hauha kepukeba ki, Jeremia 18:19 nu pukeshü thedze hauha rükra la mu thedze hau u rüchü se bawe cova. Kepenuopfü Jeremia bu litho-u ki cü di, puoe li chükeba, li nuopie li chükeba sü mehocie di puo ketseshü. Jeremia cü di litho-u ki le tse, litho-ue rünuoli chüyakecü thuo nunu, ketsie thuo nunu, mhachü bakecü süsü ngu. Mu puo ngukecüu liro, litho-ue linuo pie li puo chü ba, derei puo dzie nunu tsalata, puo dzie nunu tsalatata, ita. Süla litho-ue linuo kenie lalie di, puo lekeba liu chütuo di sede lashü, tsalata, tsalata. Süla kenuotsa litho-ue puo keleu chülie lhoketa la, süsie linuo kimhiekecü puo rhi puo parlietuo shi, puoe chüshü di li puo chülie. Litho keleu nu, puo kele nu keba liu mote, rünuoue kikecü puo nu parlie vi shi, sü zote. Tenyidie nu liro, litho puo mhi ki zivi se, chükelieu puo mhi ki zivi seta isi. Sü si tuo zo mote, puo diecau liro, thedze huo mo sü liro. Rünuou, linuou, litho die ze mvükecü, puo die meleu medzi mvükecü, chüketa, linuou pie se, kikecü puo chülie vi shi chüwa. Kepenuopfü second best, third best. Puo kele tuo nu mote, derei se kikecü puo chülie vi shi chüwatuo di, litho-e chükeba, sünunu pu ba. Süla litho mhi ngu ki we zivi mote. Kekreilamonyü puo keleu nu parlie mokecü la. Derei linuou, litho die ze mvükecü nunu puo thuo kikecü puo rhi puo chü nyü ba shi, litho-e sü rhi nu chüpie puo tsüwaketa, sü rhi nu chüshüwaketa, liu sü pu ba. Sidi Ukepenuopfü Jeremia ki, a themiako, a themiako u nou khrürekecü, hauha le. A litho, a themiako linuou, a uko chüpie, a keleu nu chüshü nyü ba. Derei, a themiako, linuou kemhie, litho keleu, litho dzieu meleu, puo dzie meleko, medzilie mokecü la, a kele nu, kikecü li puo le ba shi, sü rhi nu parlie mo bata le. Sidi chapter 19, Jeremia 19 nu. Jeremia 19 nu, Jeremia pukecü. Kepenuopfü puo bu la cü di, litho ki nunu li puo pielie di, krütamiako ze vor di, uko mhi ngu nu thakie puo chü di, mha puo pie u ki pu nu di, süsü pu la süla puo cü li, rünuo kemetipie, chüpie keba liu se vor di, Kepenuopfü haikecü puya ho. Thenou kedi tuo ro, kedilie. Thenou khrüreta mo di Kepenuopfü bu puo keleu chütuo ro, thenou chü kerünuo pie puo tsüshülie. Mo liro, puo chükeshüu, u keleu, nieko kele nunu chüshütuo, derei sitha di puo hai di, bie phro bie chawatuo ho di, liu pete, bie, uko krütako mhodzü nunu, bie cha pie uko pekieshü. Kepenuopfü nupfu si vortuo. Uko tsali kechü nu, a rünuo, a linuo, no litho, you are the potter, I am the clay. Uko sidi tsali chüya. Jeremia 18, 19 nu se par di chü baya. Tsali hakoha zivithor puotou se zo. Derei Jeremia 18, 19 nu pukeba cayieu süha le mota hie khe. Kepenuopfü dzie nu batalie vi, no kepelemia puo chü di. No puo dzie nu linuo puo chü balie vi, derei no lietho kele, mu puo dzie meleu ze di, kenou rhe di puo bu n kelhou pie kikecü puo chüshünyü ba shi, sünu no n khashülie ba mo mo ga. Sü silie mo di, Kepenuopfü bu, puo kele vi, puo kele kevitho puo se mha puo chüshünyü ba derei, we puo ze kenou rheliekemo la. Puo keleu nu lerliekemo la. Li chükecü, chüpie puo keleu nu shülie mo di, no kikecü puo chünyü ba shi, sünu khashüwawa, si batalie vi. Uko tsiedo kepukeba hau nu, no kimhiekecü linuo puo, n melou kimhiekecü melou puo ga. Rünuo linuo pie kemedzüshü liro, no kimhiekecü melou puo ga. N nou khrüre di Ukepenuopfü pele pele ba zo. Puo dzie nu, n kelhou pie puo dzie nu sata zo. Derei puo bu n kelhou se puo kikecü puo chüshünyü ba shi, sünu lerlie mo di, n thuo n keleu vikuo kecü kele nu bata monyü. Ketholeshü kepu kemhie zhü sie, si phie liro, si zo bata liro Kepenuopfü co tsü sie, idi puo nupfhü vortayakecü. Uko phie puo nupfhü tso mo lo. Derei puotei kevi hau pie uko tsüshü di uko bu, u thuo u pfhükelie, u thuo u pfhü sakelie. Kirapuo kekrü tuote shi, kirapuo puotou mo tuote shi, süko sü chü kemezhü laliekevi tei kevi se puo pie, uko tsüshü ba mo me, uko süko sü, kehoupuorei süko sü le phre bawe. Sikelie chüke. No kidepuo rünyüwate shi, no kidepuo si ba shi, süe, no rünyükelieu mu sikelieu se, kikecü puo chü shi, sü ki meyie kuo mo we. Rünyükelieu se kikecü puo chü shi, süe, rünyükelieu ki, si sekebau ki, meyie bako we, uko sü rükra mota hie khe. David se chakecü kemhie, puoe, he Kepenuopfü, a pfhü di a nou sishücie, a do dzüshücie, sidi a nou doko sishücie, sidi kerüzhü cha huo a nou tuo mo mo shi mehocie, kecü se cha die. Thie, no mu a kecü, sü pie se u kecha chü morosuote we. Aya, sü bu die hauha rünyüshü tse, sü bu silie tse kecü khawa di, rünyükelie sikeba süko pie, n ki pu bakecü, n lakecü, sü lielie perie di, David kemhie, Kepenuopfü, a pfhüshücie. A nou keseshücie. Sidi a mha huo nu kekrütuo liro, thapie a kedi a bu sü chü kemezhüliecie. Sikelie sie nu, aya die hauha sü bu rünyüshü tsüwe. Die hauha a rünamia bu si tsüwe. A kehou bu si tsüwe. N rüna la, n siezedzürie la, n zanuomia la, n kehou la mharhüliecie. Si morosuo bi we, sü bu puo medzi morosuo we. Derei sikecü mhodzü, die rünyükelieu, kikecü rünuo puo nu, kikecü thechü kro puo nu, tecü zhü ga. Tsie kekra tsüshierlie mote thedzeu nu, dieviu nu. Cha nu tecüketako pekawa. Ketsie tsoru nu süko sürei shierlie mota. Zohu donu leketako shierei mhapuorei parlie mote. Tsie prukeshü kekratsa mhapuorei chülie mote, puo si vülie mote. Tsie huoyo ketsau rünuo kevi nu lelie. Kepenuopfü die u shierei sümhie we. Kepenuopfü die we mia pete hai zo di nu liepie u vie chülieketuo sü chülie lho. Mia themia ketsau tuo. No themia ketsau, ketsa krou nu, no ba mo, a ba mo. Themia ketsa krou nu bata morosuo we. Sidi Kepenuopfü dieu bu rüchü sier morosuo we. Uko huomia, a die thalau nu, uko huomia, Kepenuopfü bu thenu kekhrücie, Ezekiel nu kepu kemhie, thenu kekhrücie süsü, thenu kemene chüu pie chü kedishü morosuokecü, uko huomia sikecü nu ba. Kepenuopfü bu sü chüpie n tsüshücie. Uko huomia, thenu kemehou, mho rüza share morosuokecü, sikecü ba. Sidi tsie thie u nei ba sodu u nei mota. Sodu u nei sie ba kenuonhie u dzüku sieta. Sidi u kepele kelhou kekho kekie chükecü ki rei, khrukhriethokecü objective truth rüdi rüchü rünyikemo die ketho Kepenuopfü dieu gei thalie morosuokecü. Uko sikecü huo bawe. Thenu kemehü sa hiecie kecü sü pu ba mo. Derei thenu kemehüu pie n mvüdzeu chü mo di, Kepenuopfü die ketho pie n mvüdzeu chülie morosuokecü sünu pu ba. Uko huomia, Kepenuopfü bu puo nuneu pupie, n kelhou mekatsüpfü keba, keno ketsüpfü keba, kijü rüliko thenu kemezhiekecü, kishükinyi pfhükecü, süko sü n kelhou bie kemerei pie, sikeba nu, Kepenuopfü bu puo nuneu pupie n kelhou nu süsü morosuokecü, sikecü kro puo bawe. Jisue, teikhrie kereko bu, zitacie, si zitacie, ikeshü ki, süko sü puo die zete. Sümhiekecü nuneu pupie, n kelhou nu süsü morosuokecü kro puo bawe. Uko pete, uko pete rünuo kevi, tsieu terünuo kevi nu lekelie kemhie, melou, thenu, sikecü se morosuo phre bawe. Sidi Kepenuopfü bu n kelhou mu a kelhou nunu kikecü puo chüshünyü ba shi. N kelhou pie kimhie shünyü ba shi, rünuo, linuo kemhie, litho bu, liu chüpie, puo kele nu, kikecü li puo ngu ba shi, mu puo kikecü puo chüshütuo ba shi, sünu puo ze kenu rhekelie, thenu kerünuo pie, thenu chü kerünuo pie, puo tsü di, puo bu silie morosuokecü, uko pete leshükhe. Dieu bu, sidi rüchü sier di, puo si vülie khe. N kelhou nu, a kelhou nu, thie dieu puo si vü ba liro, uko thie mha kethevie, mha keziesuo, puotou kemo kekrüketa, hakoha thie ngu ba lho. Hakoha uko Kepenuopfü dieu rünyülie, derei lielie mo, mu süko bu rüchü sierliekemo la, uko hai bawe. Miathamia melekecü diepuko, uko kechako kidepuo petoya si. Sümhie, miathamia melezhüko sirei, siekhuikecü nu puowa ba mo me. Huoniehuo pechükecü, huoniehuo pesekecü, huoniehuo tha melekecü, huoniehuo kejopfükecü. Keziesuo, kethevie, Kepenuopfü mhodzü theviekecü khe. Uko süko sü, u kelhou nu chüpfü ba mo me. Kepenuopfü dieu rünyülie. Derei lieliekemo la, lielie mokecü la, dieu rüchülie mo bawe. Kepenuopfü bu, thenu kerünuo, puo nuneu pupie uko tsüshü. Puo dieu nu uko bu khrukhrelie. Dieu bu, u kelhou nu dieu lielie, dieu bu sidi, rüchü sier di, puo si vükelie chü thienyü. Niepuu bu japie, puo die kezakeshü, rünyükelie peteko mho gei süsükelie chülie. A kecha chüshütuo. Hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n die, kerhei die, ziecha puo lutsahatsa kechü ki rei vikuokecü n die nu pu se. Süla nunu, hieko thie si morokesuo, süko sü silieya. N dieue hieko pfhü pesushüya. N dieue hieko bu khrüva nu, hieko thuo hieko ngutuolieya. Sidi hieko bu rüdi morokesuo ra rüdilieya. No tsiedo hieko bu keze di, kerüsuo tei hau nu, n dieu houpfü di, n die kepukelie hakoha la n pezieyawe. Niepuu no hieko rünyüliete. Ha mhodzü kemhie di hieko bu rünyülie di khakewa chüwa hiecie. Derei Niepuu Jihova hieko bu rünyülie. Lielie, hieko thuo hieko la lielie. Hieko thuo hieko la hie nu nyü di, hieko bu hieko thuo hieko pfhülie, hieko thuo hieko ketsolie. Hieko thuo kirapuo rüdi shü morosuo ba shi, no thapie hieko kiekeba süko nu rüdilie di se kekreimia khruohilieketuo nunu ketho tsütayakecü sü no chü kemezhüshücie. No tsiedo Niepuu Jihova, hieko kikecü puo le di n rüsuo ba shi, kikecü puo n die rünyükeshü nu kikecü puo le ba shi, no süko sü pete ngu mu si ba mu, hie süko sü pete se vor di n mhodzü nu shüshü di n bu hieko khruohishünu kecü se chaya we. Hie n theja kepfümia chünyüya we. Hie n nei n medo chünyüya we Niepuu Jihova. Süla n Ruopfü bu hieko khruohipie, hieko nu chü kerünuoshü, n keleu hieko kele ki viko, n medo hieko medo ki zha, hieko bu süsü si di, hieko khapie n dzie nu shüshü di, n bu kikecü li puo chüpie n zayieu chü pesietuo ba shi hieko kelhou geinu n bu süsü chülieketuo Niepuu thenu kerünuo pie hieko tsüshücie. Hieko khakesa la pie n tsü lashüya we. No litho we, hieko linuo we. Mu hieko khapie n dzie meleu nu, n keleu nu, no kikecü puo ngu ba shi, hieko kha kerünuo pie Niepuu sünu shü lashücie. Mu no hieko seliecie, hieko kelhou lieliecie. Hieko tsiedo se di Niepuu n rüsuokelie, ketse tsali nu shierei, n die phrükecü nu kecha nunyü lu hau se chakelie, Niepuu n die kepukelie hako pete hieko rüsuo bu mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko tsiedo rünyükelieu ze di hie kelhou rei khapie n tsüshü zhü Niepuu Jihova, hako se vor di n rüsuo bau nu shüshüya we. Hieko rüsuo, hieko khapie n tsükeshü rüsuo hau bu, Niepuu Jihova, n mhodzü mhare kethengu puo chükelie chü thienyü. Jihova bu japie nie tsülie, mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu nuneu pie nie tsükelieu chücie. Amen.